de este Honda S2000 AP2. Se viene la entrada a la autopista y vamos a disfrutar el sonido de este motor. Vamos. La línea recta se ve. De paso. Tú me decís si le puedo dar fuerte. Dale, con Vamos. cuidado, siempre que tú lo controles. Siempre en la recta. Siempre sí. tú sientes lo control. Tal cual, con respeto. Mientras tengas el control, dale. ¿No? Vamos. Dale, no. De paso. Es que ahí como se nota cómo se activa el beat. En cada túnel suena, cada rebota hasta en los pórticos del TAC cuando va el pite activado. Ah, chuta.